Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Dendi Adananto. Saya adalah praktisi dari metode pengobatan Sujok. Nah, pada video kali ini saya akan memberikan contoh bagaimana cara melakukan terapi mudah dan efektif untuk atasi batuk berdahak. Nah, video ini kerjasama dengan Yayasan Sujok Indonesia. Oke, batuk berdahak itu merupakan batuk jenis batuk yang disertai dengan keluarnya lendir atau dahak dari saluran pernafasan. Kondisi ini biasanya disebabkan oleh infeksi, alergi, atau iritasi pada saluran nafas. Nah, seperti pada flu, bronkitis, atau pneumonia. Batuk ini merupakan cara tubuh untuk membersihkan lendir dan iritan dari paru-paru dan tenggorokan. Oke, nah sekarang saya akan mencontohkan bagaimana cara melakukan terapinya yang mudah, kemudian efektif, dan bisa teman-teman lakukan di mana saja secara mandiri. Oke, nah kita menggunakan spidol warna merah ya, gitu. Teman-teman bisa mendapatkan, bisa menggunakan spidol yang lainnya, bukan spidol yang warna merah yang ada di pasaran. Tapi saya ini saat ini menggunakan spidol warna khusus untuk terapi di mana dia tidak mengandung alkohol dan tidak mengandung bahan-bahan berbahaya sehingga pada saat tidak sangat tertelan bisa tidak berbahaya ya. Oke. Nah, di sini yang teman-teman lakukan adalah ini garis, oke, garis apa namanya? Garis pertama dari jari telunjuk gitu kan. Nah, di sini teman-teman beli warna merah dan di atas dan di bawah. Nah, ini ya. Nah, ini teman-teman lakukan gitu kan untuk mengeluarkan dahak dan itu. Jadi batuk merupakan cara tubuh ya untuk membersihkan lendir atau iritan dari paru-paru. Nah, oke. Nah, ini adalah terapi yang mudah, yang simpel, yang teman-teman bisa lakukan secara mandiri di mana saja. Eh, Bagi teman-teman yang ingin mengetahui informasi tentang ingin belajar, kemudian tim mengetahui informasi tentang metode pengobatan sujok ini dari Yayasan Sujok Indonesia, maka teman-teman bisa melihat informasi di bawah video ini ya. Oke, terima kasih. Eh, Semoga Allah memberikan kemudahan dan kesembuhan bagi teman-teman yang sedang menderita sakit. Jazakumullah khair. Eh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.